Ukipatikana umeiba miraa, unakatwa mkono. Lakini ketawa Kalukio, uwe ni Kalukio. Kwina ukilie ira, ukilie ira ni uka make sure ukubanga miraa inya njaketine ikuthuri. Yeuguma, yeuguma, wekira, wekira, watura tu uitite. Inya utikwenda kuriwa, lakini nukumenya wina kibu. Aya, kainto kala kanini kabisa, yumwe yitawa muraa. Yaunganua itano kana 10 ikambi. Ari. Ikambi. Ningi no peu ina antu ba miraa. Ikambi. Miraa imingi yitawa atia? Suruba. Uwe ni suruba. Ukagwatanithia suruba itano kana suruba 10. Kikambi. Kikambi. Ukagwatanithia itundu 10 kana kigambi. Kigambi. Kigagibunda. Embi? Ekilo. Ntigwe ekilo i. Kibunda iki ekilo. Itundu kana kibunda iki ekilo. Kitundu iki akio kilo. Kibunda kitimenya witwe kilo. Yari makilo yara. Sawa? Tukubaliane. Tumekubaliana. Alafu ngari no tua miraa. Miraa yetu tujua haraka haraka. Tibuo? Aya, twite Kiembe. Tutue miraa haraka haraka. Tutuya mbi? Amba mbiri ya nkethire bugawata, andi bugethio bwa mwimenti. Mugeni. Mugeni. Andi bukethie. Oi. Umwe iba. Naembe kwetu, tuya miraa haraka, tukabasa haraka, matukia thokone, agatuguma nthu. Macindano kana abagei munta. Yekirwa ngarine akamakua boom, Hilux kana lori. Lakini pole pole. Mugeni. Andi bugethie ndi. Banga kunketheka. Tunataka kujua hii. Hata kama shehe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, salimianeni kwanza. Turudie akisema tuseme. Assalamu alaikum wabarakatuh. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena, salam alaikum. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In short, inamaanisha nini? In short, salamu tu. Shehe. Nataka ya kabila ingine. Kwa sababu chama Ndugu yangu anapeleka program. Hapo kwa hiyo program, tunaendelea na wewe. Wacha tuende Musa Musa. Tukae hapa ama. Wewe umetosema mugeni. Sio? Mugeni. Kethekeni mugeni, mugeni. Salama, sio? Wacha tusikie. Sasa, hiyo salamu umesalamiwa ni ya kidini, sio ya kimila. Mugeni ni ya kimila, sio? Au sio? Haya, yetu inaitangwa wa insalamai. Hiyo ya asalamu alaikum ni ya kidini. Labda mtuambie ya kidini ya Kristo inasalimiwa aje? Twende sasa ya nyumbani. Turuke kesi. Sasa twende Rieng. Twende Rieng. Nyumbani yako ni gani? We? Wakusalam. Remeru wa insalamai. Sasa, wacha niwaulize swali. Dini ya Kristo inahitajwa kisalamu? Haya, nijibu sasa hiyo swali. Kristo huwa wanasalamiana aje? Asifiwe, si salamu. Si salamu. Nataka kujua ya salamu. Yetu ndio salamu ya Kiislamu. Ya Kikristo huwa wanasalimiana aje? Juu mugeni ni Kimeru pia. Mugeni ni Kimeru. Yako ni gani? Bwana asifiwe, naye si salamu. Ni dini. Si salamu. Ni dini. Si salamu. Si salamu. Wakati inaombwa, unasema, "Bwana asifiwe," unasema, "Amen." Hiyo si salamu. Hebu tuambie. Niambiwe sasa, ndio nahitaji kwanza nijue, ndio niseme yangu pia. Amani ni kwa, si mulisema amani kwa Yesu, sio? Sasa salamu huwa wanasalimiana aje? Salamu yetu kama? Kama mimi nataka good morning. English. Kwa English. Kiswahili naye asubuhi. Hamjambo. Salamu, sio hamjambo. Kwa Kimeru, kwa sababu kuna Ni yetu. Why this? Ama wa inkakathi. Ama wa kakathi. Hapo sawa? Ile ya Kristo. Tusalimie ya gani? Wangapi wanasema? Aya. Nope iko hadi Somalia. Weka mkono, no! Wa salama. Aya, tukiwa wengi tumewasalimia. Hi. Hi. Watu wa Somali wasalimike. Mseme wakathe. Wanywa meru ye. Wakathe. Wanywa ye. Anyanyanye. Wasanii wangu wako tayari, my brothers. I'm so happy. I'm so happy. You see, mi napenda hiyo. Unaona hata hiyo umeinsist ya dini. Sisi sio dini. Sisi wote ni watu ya Mungu, si ndio? Party leader anaombanga yule Mungu ambaye tunaombanga. Ako hata Nyambene. Nyambene hapa. Hapo ndiye alienda akapiga magoti, akauliza mtu, "Mbona nafinyiliwa na jamaa fulani hapa siku mingi?" Huyu jamaa alikuwa amemkataza kuwa MP. Mara moja, mara mbili, ai. Akasema, "Wacha niende kwa mlima." Puru, puru, puru. Aitia, aitia kirimene. Era Mwathani. Nikaongea na Mungu. Nikamwambia kwamba, "Baba, mimi niko hapa." Semeni, "Baba." Semeni, "Ndio, Baba." Ukifika pale juu, akasema, "Nwakwa, ketheka, ketheta, amboria." Obobo mporo. Si ndio hiyo? Sasa si party leader ako imara. Hata we safari yako utafika, si ndio? Sasa sitaki kuchukua. Kama unaamini utafika kwa safari yako, hebu nisikie makofi moja pa. Kama uko ndani ya no peu na utatoka, hebu nisikie makofi ingine pa. Kama unajua leo sio siku ya Meru, kwa hivyo usiniangalie vibaya kama unasikia naongea Kiswahili, Kizungu na Kisomali, Kiborana, Kiluya, Kijaluo. Amosou duto. Hamjui Kijaka nyinyi. Ukisikia naongea lugha mingi, ujue chama ni cha kitaifa. Na in fact, nimependa vile mumekuja hapa mbele. Mbele hapa ndio tuweze kukaa vizuri. Hiki chama ni cha Wakenya wote. Tayari tumejaa, wale wanaingiza watu wawaambie wakae nje. Tengenezeni overflow huko. Huyo anaitwa Faminas wa Meru TV, yule mtangazaji hodari. Nyambene TV, samahani. Alafu, leo tuko na institutions, media houses, na ningependa kuwataja wote. Ningependa, hii meza nilifika mapema, nikaambiwa Nyambene TV, Maua FM wako hapa. Nataka tupigie Nyambene TV na Maua FM makofi. Wapi makofi? Alafu nikufahamishe, leo usikae kwa mkutano, alafu ukalala, ukasahau, ukakaa umepanua mdomo, utaonekana kwa TV ukiwa umepanua mdomo, ukiwa unamwaga mate, ukiwa umelala. Don't sleep. So, kaa umechangamka, ndio kama unaomba kura, watu wajue mtu wao anachangamka. Kama hata watu wa kwenu wanakuona, wajue mtu wao anachangamka. So, pale tuko na Meru TV, tegemeo letu. Hebu ya Meru TV, wapi makofi ya Meru TV? Asante sana. Media house zote nawataja in a few. Kindly let me know your presence. Media houses. Naona pale Weru TV, si ndio? We ni sura tu ya Weru TV, onekana Weru TV imewakilishwa. Ladies and gentlemen, Rumuri rwa Meru, hebu nisikie makofi na kelele ya Weru TV. Asante sana. Ndenda ubwira atiri a Kimiru. Next time nikikuja hapa nikiwaambia kitu kwa sababu tunafanya kwa sababu ya leo. Kwa hivyo naanza mapema, nasema no! No! Hebu nione mkono vizuri, ipande juu kidogo kama ume nini. Ah, bana, sura mbaya, unaniletea sura mbaya. Hapa, ongea na yeye tu. Sasa, kama huwezi acha huyu hapa, ujue umeniletea my boss. Sura mbaya, lakini roho safi. We ni mtu wa maana sana. Lazima nikuone after this. Kumbe ako sawa. Ako sawa. Security nahakikisha iko sawa. Juu hata mimi simjui. Alikuwa amejifunika. Lakini ukaamua umfunue. Na mimi. Hadharani. Kabisa. Nani kama wewe? Big up sana. Wewe ni afande mzuri. Mpigieni makofi tafadhali. Pigia huyo makofi. Huyu ni yule anaweza hakikisha hakuna mtu ametusumbua hapa. Mister, sir, Lightspeed, thank you so much. I will know your name and I will announce it before the party leader. Sasa huyu ameletwa kwangu ndio ni confirm ni mtu aina gani, na ningependa kusema hata anaongeanga ni kijana sura mbaya. Si hata hii ni sura mbaya? Hii ni sura mzuri ama ni mbaya? Semeni vizuri, wacha kuogopa hata kuuma. Sura mzuri ama mbaya? Sura mzuri ama mbaya? Kijana sura? Nimewaambia ni kijana. Kijana sura, lakini roho safi. Roho. Sura mbaya, mnaniambia roho safi. Sura mbaya. Huyu anafanya charity. Anatembelea watoto. Lastly, alinipeleka hadi kwa Mbae. Mi sikuwa niende kwa Mbae. Lakini tulienda hadi kwa Mbae kuona yule kijana alikuwa anaeleza direction. Unaona, ukifika hapo hakuna gate. Hapo ndio kwa Mbae. Unaona, ukipita hivi, ukipita hivi, sasa anasaidia brother yake kupata matibabu ya cancer, saratani ni Saitan, shindwe. Na huyu pia tumeenda kuangalia children's home, na ile tunaenda next ni ingine inaitwa Turu. Aliniambia lazima nikupeleke Laing'oo kwenu. Sasa tunaenda Turu. Sasa ni kijana ambassador wa nduthi zote. Amesimamia nduthi zote za Meru County. Anaitwa Jimagi. Ladies and gentlemen, atusalimie kwa dakika moja. Wapi kelele ya Jimagi? We, Jimagi, nikisema Jimagi unaweka top shotter. Na wangapi wanajua top shotter? Weka top shotter, top shotter. Jimagi! Sio hivi, hii ni Mbwekse, sisemi hivyo. Na Mbwekse ni salamu ya vijana. Let us not misunderstand. Hii ni salamu ya vijana. Sawa sawa? Sasa top shotter inakuanga hivi. Fanya vidole namna hiyo. Fanya hivyo hapa. Rumania twala. Alafu umeweka kwa kifua. Top shotter ni top of your head. Peleka juu kidogo, top shotter, top shotter, top shotter. Godha, godha, mgodhe tena. Sasa weka hivi, weka. Nikisema top top, unasema top shotter. Top top. No peo. Weka top shotter bado. No peo. No peo. Asante sana. Wapi kelele ya Jimagi? Halo. Halo. Mami betu, baba betu, aro ciatano cia mugeni. Wi babega? Ya, nyaundu mwega. Kwa majina ndivyo umesikia kila mahali, bodaboda ambassador. Antu ba bikibiki, uria bonekana bari amba, bari aragani, bo bokara twana twa cukuru, twachenchia riitwa riu, twaritheria, mwanka thaai bao bukwona betethia. Thaai bao bukwona betethia, ti antu ba bikibiki? Ya, itumbire inya last Sunday kuuma aja, ndaorganize antu bakwa, tweta kuriunga mwanka Tharaka, na Murungu no munene, batu antu ba bikibiki itubecha tunini mono twonaa, lakini itumbire guchiunite amwe, na twatigira aturi betu jabo Tharaka Nithi County na kubambae ngiri imwe, umwe, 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 ngiri 165. Ti kiama? Ondingireni mpi. Alo. Chau ti maendeleo? Chau ti maendeleo? Ii, na nou tukiendelea uu. Indi riria rionthe bonthe bagekira helmet, ngeeta social media cionthe, mea bonthe beta mae kumenya mono. Kabuta uu, twite showground aria, mbwire uni ru nandi nthaka ikwathika. Tiu? Utikwaria kidogo, kidogo, Jimagi, huyu, unajua chairman anaingia tu, alafu unadhani chairman wa Nopeu ako na kitambi, ako na tumbo mbele, nini ingine nyuma, kando kando kuna mafuta zimekaa hivi, zimemwagika sababu anakula pesa ya chama. Angalieni hiki chama vile kiko serious. This is our chairman, ladies and gentlemen. Hebu nisikie kelele ya Oscar Mutugi. Asante sana. Sisi tunakupenda. Tunajua time yako ya kuongea ni baadaye, lakini chairman mzuri ni yule anakujaga kuconfirm kama watu wake wameketi. Amekuja ananiuliza, "Watu wangu wako sawa kweli? Mko sawa?" Siwezi wajibia, "Mko sawa?" Chairman ajue mko sawa. Salimieni chairman hapa, mwambieni hi. Ambieni chairman, leo isipobamba, tusipokaa mzuri, no! Itaboya munene. Ndio trime chairman ni kijana. Upate SUPKEM iko hapo, wanashangaa kama ni wewe, waangalie tu ukitoka. Ni kijana tu, walikuwa wanadhani Mpuru anafanya kazi na mzee mwingine mwenzake ndio waambiane. Julikana kwa kutekana nyara. Yaani, hadi unaogopa mtu wa nduthi. Ndio Jimagi, Magi ni mamake. Funike uso na ile sura watu wanatambua nayo watu wa pikipiki. Alafu watu wa pikipiki ni wa influence wapate kufanya kitu positive. Sasa wana, pigeni makofi na yeye, tupige. So, huyu ni young man. Haezi fungua sura, lakini nawaambia ako chini ya miaka 25. Na anafanya hivyo. Vijana waendelea ama wasiendelee? Da! Oe. Jimagi. Oe. Huyu lazima tumu-encourage ndio tuhakikishe ya kwamba tabia imerekebishwa. Ukitekwa popote, ukimwambia, ukiona pikipiki, yani, hata inapelekwa vibaya, ikifanya hivi kwa barabara, unamwambia. Anapenda helmet yake, ndio hiyo. Hii huwezi, eh? Chest guard. Naitwa chest guard. Chest guard. Chest guard, vile footballers tunakuanga na manini guard. Okay. Sasa mtu wa nduthi anafaa kukaa hivi. Wangapi wako na bodaboda hapa? Wangapi wako na bodaboda, bodaboda? Mmoja, wawili, watatu. Bodaboda, bodaboda, hebu tuone bodaboda. Kuna umuhimu wa hii bodaboda, kuna umuhimu wa hii. Huwezi anguka upigwe kiankula kwa magoti, panda hapa, panda hapa bro. We ni example mzuri, afadhali tuchukue hiyo time to save lives. Huwezi weka tufuniko twa magoti, tule tunafanya magoti iende hivi. Huwezi vunjika tu kon kon kwa sababu ukianguka ni inagonga mkurugenzi. Na imefungiwa. Hata muthumo inabaki, so huwezi vunjika mguu haraka. Sasa na hii nayo, huku ndio kunaangukanga, ukiwa umeshika pikipiki hivi, ukianguka unakaa hivi, unajiseti na kankula. Sasa huwezi umia na hii. Na hii. Ukienda ufly, if you fly over the bike, rrr, otire tilie chest. Huwezi gongwa. Hii nayo ni ya kuprotect Severina Cont. Eh? Kwa nini? Eh? Sio Severina Munene. Severina Code. Chairlady. Spinal cord. Hii, huwezi umia mgongo. So mtu wa nduthi, unavaa helmet, alafu unavaa reflector, uko safe. Ukianguka utavunjika spinal cord. Huwa nawaambia, kwa sababu hii ni expensive, si wengi wataweza kununua. Ni vizuri at least tu manage ununue helmet. Helmet. Saa hii nimeongea na maduka hapa kila mahali, hakuna wenye hawajashukisha bei ya helmet. Ndio at least kila mtu ahakikishe ako na helmet. Ka uta manage, nunua reflector. The main reason unafaa uvae reflector, for example, ile time yenye una ride, alafu mtu wa gari akuwa ako mbali, unajua ataweza kuona kuna pikipiki mbele? Lakini mimi, by the way, kuna pahali nilienda nikakasirika. Kama kuna watu wako hapo wa Maua, wa bike, waambiwe tafadhali. Nilienda huko ni Magi, lazima nikukatizie, manake naona Secretary General mwenyewe anapitia pitia mbele hapo kijaja. Wapi kelele ya SG Karote? Munene, munene, olelia ntu. Olelia, olelia, uti ukethania thaa ii. Uti ukethania. Olelia ntu, munene, nawe reka. Huyu ni SG. SG ndiye anakuanga na hii maneno naongea. Anafanya kazi yake mapema. Afanya vile anafanya. Kila mtu weka mkono juu. Tulisema sisi wote tuko safi safi. Mkono. Wapi kelele ya Secretary General, Missionary Karote? No! Ndio, DJ, wacha. Endelea na kazi yako mkubwa. Asante sana, Jimagi. Mkono. Boda boda. Si ndio? Yaani, makofi. Anafanya kazi poa, si ndio? Asante sana. Kwa hivyo, kwa sasa, na DJ Kimroka, thank you very much. I'm with you. Nataka sasa niwapatie, naona mmeketi vizuri. Salimia mwenzako mwenye ako left, Salimia mwenzako ako left, piga mtu high five, mpige high five. Mwambie, "You look great." Olelia wi rutere urungi, mwambie, "God is good." Sasa inua mikono mbili mwenye unataka kuambia, left ama right, turn to somebody. Mwenye atabaki lonely, gonga kiti, wekelea mawe kwa kiti. Usimind. Haya, weka mikono hapo, hapo, sangasa, sangasa, sagamsa. Yote mbili. Nataka uturn, uturn tu randomly. Wewe ukiona hakuna mtu ameturn kwako, sema, "Allah on me, Allah with me, Allahu Akbar." Sasa, we sema, "Mungu nami." Weka, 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 weka. Sasa fanya hivi, hii inakuanga sherehe ya wale hawasikii, tunawafanyanga hivyo. Twende pande hii, pande hii, pande hii. Haya, haya, unasalimia mtu next to you, left ama right, chagua moja. Twende, twende, mwambie, "You look fat among us." Thank you. Haya, salimia. Umekosa, sasa salimia option. Weka, twende. Mwenye hukusalimia. Salimia mwenzako tu asikie fiti. Najua yeye ni number two kwako kwa your life. You chose the other person. No problem. It matters. It means nothing. It matters that you greeted that person, but it means nothing. Weka mikono juu, salimia mwenye ako opposite direction, mwenye hukusalimia, mwenye alikuwa kando atabaki anasalimia kiti. Watu lazima watu wasalimie kiti at a time. Mtu wangu hata abogeta, uko kwa DMK, na ni msanii, wewe utaimba leo, wacha kukaa huku kwa delegates, wacha kujifanya mkubwa, hata kama wewe ni mkubwa, cannot. Kinoti, huyu kijana mpatie kura mapema. Mwenye anampinga, nitampinga. Ndio tuanze burudani. Lakini nataka kuona watu wetu tukichangamsha. Niweke hapa sasa, ndio tuanze polepole, zungusha salamu. Sijakuja pande hii mpaka mnyamaza Nkobo. Nancy, nakuita saa hii wewe, twende, twende, twende. Kuna wale hawazungushi mkono, mkono. Baada ya mkono ni kofia, baada ya kofia ni t-shirt, baada ya t-shirt ni trouser ama jacket ama skirt. Wewe, haya, mkono, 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 mkono. Mkono. Ngai wakwa ni munene. Weka mzuri. Nyuma. Mumezoea hii kazi usiku. Wewe mbele nyuma, mbele nyuma. Kwangu kwako, kwangu kwako, kwangu kwako. Hiyo ikiboo unaenda kando kamwena kamwena. He, he, he. Usisahau kwenda kona kona. Wale wanajua, wanajua, si ndio? He, he, he. Haya, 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 haya. No! Hallelujah. Ntita jacket. Mi ni Mumeru, sitoi jacket. Nangoja SG. SG, popote ulipo, tafadhali kuja. Tuwekee ile muziki ya no peu. Tuwekee ya kanisa kwanza. Tuwekee ya kanisa kwanza. Tufungue vyombo na wimbo ya kanisa. Sisi hatujui kujipigania. Watu ya mosque, niko hapa. Sawa sawa. Sisi hatujui kujipigania, lakini Mungu anatupigania. Nani anatupigania? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Kanansi, panga Kanansi DJ akuje tuguze ya kwanza. Hatujui kujipigania, lakini Mungu ndio hutupigania, na tutasimama tuimbe kwa pamoja, tufurahie huu, alafu tupate address ya kutuelekeza leo, kisha tuanze kuleta msanii baada ya mwingine. Tulikuwa tutatizana kidogo kidogo na hii. Neka Nancy. Haya, kama kuna kiti kiko empty mbele yako, vuka mbele, uachie mwingine mwenye atakuja baadaye kiti cha nyuma. Sisi wote tunataka kuwa pamoja. Huyu anaitwa Kanansi, amepitia mengi, ameona mengi, anajua dunia. Amekatiwa na wengi sana. Na akakataa kuingia box, akingoja Bwana ashuke ye mwenyewe. Hallelujah. Kama uko single na uko hapa ndani unaona mrembo mbele yako, sema hi. Mabwana ni wengi, we ndio umekataa one of them. Sasa, ladies and gentlemen, mtumishi, mchungaji, wapi kelele ya Kanansi? Kanansi. Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahia? No? No? Si tusimame tuimbe tuchangamke kidogo? Yes, yes. Neka Nancy. Makofi tu. Na Mister Cross. Ito ntite kwirwira. Ntite korwa. Ndua ciakwa, ndua irwa Jesu, uria mwene ndua mwene. Oni ntite kwirwira. Makofi tu. Ntite korwa. Ndua ciakwa, ndua irwa Jesu, uria mwene ndua mwene. Ukamona na thina. Ombete thina, twatonderi na thina, ntienda gukwa na thina, nderi na thina ni mami. Ukaruma mami, aria tumite na mami, itwe twitete na mami, kinya wona ndi na thina. Ukambita thina, tontu nderi na thina, ntienda gukwa na thina, nderi na thina ni mami. Ukaruma mami, aria tumite na mami, itwe twitete na mami. Itwe ntije kwirwira, ntije kurwa. Ndua ciakwa ndwairwe i Jesu, uria mwene ndua mwene. Oni ntije kwirwira, ntije kurwa. Ndua ciakwa ndwairwe i Jesu, uria mwene ndua mwene. Ndiuria, umenagira mbi, kairi ucambagiria mbi. Nkurie, utumenagira mbi, kairi utucambagiria mbi. Ntije kwirwira, tani ndua ciakwa ndwairwe i Jesu, uria mwene ndua mwene. Tutije kwirwira, teke twarojaga ndua cietu turairwe i Jesu. Ndua cietu turairwe i Jesu, uria mwene ndua mwene. Ito, mwene. Ito. Ndua ciakwa ndwairwe i Jesu, uria mwene ndua mwene. Oni ntije. Jesu, uria mwene ndua. Twendeni vitu. Titikorwo ndua ciakwa ndwairwe i Jesu, uria mwene ndua mwene. Titikorwo ndua ciakwa ndwairwe i Jesu, uria mwene ndua mwene. Wacamurwirwe i Jesu, uria mwene. rwa Jesu, uria mwene nduwa mwene. Waku no rui rwa Jesu, uria mwene nduwa mwene. Ona waringwa rui rwa Jesu, uria mwene nduwa mwene. Itu ntiji kwirwira, ntiji kurwa nduwa ciakwa, rui rwa Jesu, uria mwene nduwa mwene. Oni ntiji kwirwira, ntiji kurwa nduwa ciakwa, rui rwa Jesu, uria mwene nduwa mwene. Ntiji kwirwira, ntiji kurwa nduwa ciakwa, rui rwa Jesu, uria mwene nduwa mwene. Oni ntiji kwirwira, ntiji kurwa nduwa ciakwa, rui rwa Jesu, uria mwene nduwa mwene. Tumalizie tu. You are the music doctor, DJ Twitch. Kanansi, huyu ako sawa ama yuko sawa? Ako, unaketi huko, kwani hujachoka nini? Omba ukara nthi ukooma mutwe nambi. Ukaeta we, romei. Romei antu betu. Haya. Wale wameketi hapa, simama kwa sababu tunataka kukua active. Haya, twende hapa kidogo, nawaletee MC mwenzangu, awapeleke na Rieng. Kinoti, muziki ikuwe pale unafaa kuimba, hata kama ni delegate ama ni official. Aspirant wetu MCA. Nataka tufanye tu mazoezi kidogo ndio ujikumbushe vile unafaa kufanya asubuhi. Shika kichwa, shika kichwa. Isikizia tu kidogo. Come on. This is not utoto. This is for your own health and well-being. Ignore at your own risk. Chunguza kichwa. Haya, shika mabega kidogo. Fanya hivyo, twende, twende. Haya, all right. Panua mikono, panua mikono na usishike mwenzako kifua, tafadhali. Sasa badala nimwambie mfanye hivi, kwa sababu najua kuna wale watafanya hivi, twende hivi. Peleka wider, wider, larger, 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 larger. Inua, teremusa, inua, angusha. Na miguu panue, panua. Panua miguu upate hewa. Kila mtu, unahitaji hiyo hewa, wacha kukazia vitu zako. Twende, panua. Sasa, haya, juu, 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 mikono juu, mikono juu, mikono juu, chini. Wale wanaongea wanyamaze, wanaharibu inspiration. Twende. Twende chini. Nyamazeni. Peleka nyuma kabisa. Sikizia. Hapo nisikie sauti. Ah. Vizuri pole. Ah. Unaifeel, eh? Haya, twende kando. Hapa, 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 hapa. Nyuma, shika huko mbele, shika mbele huko, prepare yourself. Ukiwa unasikia, nakuita sasa. Ukiwa unasikia kiuno iko na shida, zungusha hivyo sasa, zungusha, zungusha. Kabla niite SG. Asante. DJ, niwekee wimbo mmoja tukaribishe SG. Haya, DJ nipatie hiyo ngoma, tunaimba kwa pamoja. Haya, shika kichwa kabla DJ akuje na yake, tuimbe ile ya kitambo, head, shoulder, knees and toes. One, two, three. Head, shoulder. Ati head, shoulder. Eye, ear, muthano. Alo. Twende vizuri, kila mtu amejua sasa. One, two, three. Head, shoulder. Ati head, shoulder. Eye, ear, muthano, kiongo ituro. Maru ciara. Kiongo ituro, maru. Ciarire nau. Haya, ladies and gentlemen, weka mikono pamoja sasa, tuende. Mister DJ, tafadhali nipatie party song. Ngoma ya chama. Ako wapi msanii wetu wa ngoma ya chama? Sina. Nipatie mkono kidogo hapa. Twende huku. Jimagi kuja. Twende huku. Twende pande zote sasa, twende. Mpole, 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 mpole. Twende kama Jimagi. Twende. Mpole, mpole. Jimpole, karibia tafadhali. Ati. Twende. Kinoti. Msanii wa hii ngoma, tafadhali kuja. Twende huku sasa, twende. Hey. Hey. Twende inua, twende juu, twende juu, twende juu kidogo, twende kule. Unapeleka nyuma, unapeleka mbele, twende. Hapa. Twende. Sema. Ati. Unainua chama, twende juu, twende. Wendo seneta, karibu nope. Wendo gavana, karibu nope. Twende huku. Women rep, karibu nope. Wenda MP na ushinde, karibu nope. Wenda MCA na ushinde. Ni wewe? Karibu nope. DJ, DJ. Sasa mwenye huo wimbo ni Mpole, kaana ka Tharaka, kiama kietu ni National. Wapi kelele ya Mpole? Twende kazi. Hii ngoma ni tamu sana. Hebu tuonyeshe vile ulikuwa unafikiria. Microphone tafadhali. Aya, asante sana. Mi naitwa Mkenya Mpole, kaana ka Tharaka, kaana ka Meru kuma Thusi mwanka Ntonyeri. Mbigagua ntongo, na huwa na, mi ni kiongozi wa Murinda Bass Band. Yes. DJ, tukisubiri, kwanza huwa napenda kusalimia. Mko aje lakini? Tunasema chama no peo. Na nataka DJ akijipanga kidogo, ndienda ndauga, "Kiama gietu ii." Na nyi munasema, "Kiama no peo." Sawa, eh? Aya, ebu tuone kama tutaweza, eh? Kiama gietu ii. Ati kiama gietu ii. Kia mwananchi. DJ bwana. Simon Selector, kuja hapa mbele. Simon Selector. You are the music doctor, DJ Twishly. Hini. Kiama yetu, kiama nope. Kiama yetu, kiama nope. Kia mwananchi, kiama nope. Kia maendeleo, kiama nope. Heni. Hebu tufanye hivi. Mount Kenya, kiama nope. Mount Kenya, kiama nope. Meru County, kiama nope. Tharaka Nithi, kiama nope. Twende hapa, twende hapa. County. Kenya ngima, eh. Bagetia ngale. Hapa, heni. Haya, haya. Mheshimiwa Mboro. Nagatura mae. Haya, mweshi. Wendo seneta, karibu na peo. Wendo gavana, karibu na peo. Women rep, karibu na peo. Wenda MP na ushinde, karibu na peo. Wenda MCA na ushinde, karibu na peo. Na ni kweli, NOPEU ndio chama yetu ambayo tunataka kuinua Mount Kenya. You are the music doctor, DJ Twitch. Marai. Chuka Igamba Ng'ombe. Ndio yutwenjera. Tharaka Musitia Ngai. Igembe South. Igembe Central. Igembe North. Tigania West. Tigania East. North Imenti. Amuri, Amuri, Central Imenti. NOPEU. Baria batakurutira mwananchi ngugi. NOPEU. Ati. One, two, three, kamata. Na mwisho Mkenya. Na mwisho mpole. Ningotuma salamu. Mwisho. Meru, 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 twende hapa, twende hapa, twende, twende. Nairobi ni ujumbe. Kenya, Kenya, Kenya. Wake mheshimiwa. Isiolo, Marsabit. Kisumu. Ketheka mkubwa. SG. Ketheka mlozi. Mix, mix. Johnny MG, mix. Next. One, two, si kamata. Twende hapa kidogo. Wewe, wewe, wapi kelele? Msanii, hiyo ngoma inaweza na tutaimba wakati wake, si ndio? Asante sana, nimeshukuru. Anaweza ama hawezi? Anaweza ama hawezi? Anatosha ama hatoshi? Asipofanya zaidi ya hapo, next time tunamwambia no. Sasa ndio nitakuja kama nimechemuka kuchemuka. Mimi ndio nilikuwa nimeimba ngoma ya kwanza. Karuti akasikiza. Yes. SG. Akasema inapendeza. Yes. Sasa nikidhani nitakuja kuimba hiyo ngoma saa hii. Juu ni ya last year, ilikuwa ya last AGM. Akaniambia, "Laing'oa, turudiange vitu." Akaniambia kuna ngoma ingine. Na iko tamu sana. Asante sana. Na ndio tumesikia. Personally nimeikubali. Nasema mwaka mpya, tunaendelea na ngoma mpya. Kuna wakati huwa tunasema, unaona Mkenya mpole sasa design yake ni kupeleka tu kamguu hivi, unarudisha kamguu, ukifanya mkono hivi, hata ukipewa nyama choma huwezi chukua hapo. Noma sana. Wapi kelele ya mpole? Haya, ladies and gentlemen, usimind hata kuketi kwa sababu utasimama. Tunabarikiwa na mchungaji. Wengi wanamjua. Wapi kelele ya Johnny MG? Peu iko na shida ya makofi. Hey! Yuko wapi makofi? Nataka makofi. Hey. Ati Murungu Baba, ndaromba ndi mbere yaku. Amigwe. Hey. Ethia ndacoa Baba, ndibiona. Ati na ndabiona bikarika njarene. Ati mbebaniria. Kidogo DJ, kidogo DJ. Twenda twauga tukaina rwimbo na uroria tiu. Na ndabiona. Urikia njarene, na ndabiona. Kinya kiama gietu gia peu, tukirikia njarene tiu. Okay, twende kazi DJ. Nandi utege uria nkaina, twende kazi DJ. Anzia. Weka mikono hapa. Twende sasa maua. Weka maua. Alafu unafanya hivi, ukaromba, twende. Murungu Baba, naromba ndi mbere yaku. Ethia ndacoa Baba, ndibionage. Ati na ndabiona bikarika njarene. Ati mbebaniria na ngigi na mang'inyo. Murungu Baba, naromba ndi mbere yaku. Ati ntethia ndacoa. Ati na ndabiona. Ati mbebaniria na ngigi. Sasa kila mtu maga. Ati ukareka. Ati mbaramiria. Ati untharime. Ningi mbebaniria na ngigi na mangi. Weka hapa sasa. Hapa tunachangamka. Bwana, bado kachangamki. Weka mabawa. Uko hapo? Uko hapo? Twende hapo. Ati no mpende gwaka kamucii gakega, na mbakire naku kanisene mbonage bia kurita, ati ntikaigua nthoni riria bangi bakurita. No mpende gwaka kamucii gakega, na mbakire aciari bakwa. Kanisene mbonage bia kurita, ntikaigua nthoni riria bangi bakurita. Baba ntarimaga ukareka ati mbaramiria ontharime ati mpebaniria na ngigi. Weka mkono moja juu, weka mkono hapa, weka sasa hapa chini, twende mbele kidogo, twende hapa chini kidogo, twende hapa chini kidogo, hapa. Murungu Baba, ndaromba wona wa ntharima, ukororeka nkoro igia na rwikumio, riria twonana na acore bakwa, tukarijanira ona tugakenanira. Murungu Baba, ndaromba wona wa ntharima, ukororeka nkoro igia rwikumio, riria twonana na acore bakwa, tukarijanira ona tugakenanira. Ukareka ati mbaramiria, ati untharime, ati mpebaniria na ngigi. Hebu kamata rafiki yako hivi, gwata rafiki waku uu. Turi acore tau, twende, twende, twende hivi. Ulope, kila mtu hapa. Hapo tu. Hapo tu. Ati nigwe waugire turomba tukaewa, ndikuromba iromba rigukinyire. Nimbeterete ni mbiji wi mwariama, nitwenere ithe mutana na kirundu. Nigwe waugire turomba tukaewa, ndikuromba iromba rigukinyire. Nimbeterete ni mbiji wi mwariama, nitwenere ithe mutana na kirundu. Hapa, ntarimaga. Sisiki ukareka. Ati mbaramiria. Ati untharime. Ati mpebaniria. Hebu nishikilie hapa. Sasa chukua kamba, chukua kamba, chukua kamba. Twende, twende. Ruka, ruka, ruka. Wa, wa, wa. Twende hapa MC. Twende hapa. Mguu moja sasa. Uko hapo? Uko hapo? Twende. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Wapi makofi? Bwe sawasawa. Uringa onge five mwira wakwa nutharimi. Alafu, naomba hivi. We, irundu bite miario, bitumerera twaragia teu, ugita njara uu, e left. Utonga nkoro eku. Ambone nu ocokere Sunday school. Utonga nkoro, uga uni ndi umutharime mono. Uga ngeta kuraja. Uga mantu jakwa jatiuma. Riitwa ria Mwathani. Ana ndi citege, ucitege kinya na kungi na 360. Ucitege. Uga na kweri Mwathani numpumbite buthongi. Tiu, alafu kethia uu ungi umurorerie. Mwire ugwe gwe muntu wa maana sana. No mwire ugeta kuraja. Alafu ukiria njara ya right uu. Alafu uu ingi migite uu, uu ungitite. Gita uu. Njara imwe kare uu ingi uju. Ntikwona, ti nkoro, gita njara uu MCA waiti agitite. Ukugita uu na ingi ukirite. Tega uu ungi at the same gender. Umugitagite uu, fanya hivi ya chini kuonyeshe. Fanya mkono hivi na ingine hivi. Moja ingi uju. Hivi. Nataka nikuonyeshe. Asanti. Nukwona agitwa uu? Kethira muntu same gender, mugitagite umwire buju buju. Yes. Si ndio? Alafu tugwirua, si ni kweli? Yes. Mbea wi muntu important uu. Asanti, tukare nthi kidogo mbwire nandi aria angi twitite. Mbitagwa Johnny MG. Uga Johnny MG. M yugaga Muthuri, G ikauga Gikunda. Na mbitagwa John Muthuri. John Muthuri u? Yes, ikio igwa Johnny MG. Johnny MG uga John Muthuri Gikunda. Na imbwendete sana, nontu ibumpendete, bukenda music ya Meru, nkaigua ngwiritwe. Na nkuruki, munene wetu anope u nontu ukwona ini turi aba babaingi sana. Guti muntu ungi wendete ini kia atongeria bonthe ba Meru. Jean Paul Ntwaburi. Guti muntu ungi wendete i. Meru yonthe jau, ukethia ungi mwira gwa guti ungi wendete ini Jean Paul. Na ini Adams, na SG wetu, na nchamba yetu Manu from Buri. Niwe munene wetu na aria Buri. Aini ibaikitie Mpuru wa Buri ngugi bwega bwega, aini bari aja babaingi. Ibukwenda ubona? Wangapi wangependa kuona? Yes. Na nandi uu ndiromba giti gia Tima Ward MCA. Butindingire karui. Kana twatana aria mpumba kwaria cia aini tiu, mbira bangi bakare jau. Na twina mheshimiwa ungi msanii aria utukethia ukinoti wa Mwenda. Hebu tumpigie makofi tafadhali. Kwou nani ndienda kwi mukuru wainite bwega sana, etawa Saruni. Etawa mbi, auga mwekuru embe confuse. Ibo kwenda kwigua Saruni? Iba kwenda kwigua Saruni? Mukuru uria uiniriria me ya CD, ukerwa wina rungi, umbinithiria rungi, na mwisho ukorwa wina Muigai wa Njoge. Lakini babomiria, ikiona ubutu utwona nontu ibomiriria nchachamo, si ni kweli? Kwa hivyo tumpigie makofi tafadhali, tumpigie makofi. Yes. Ito muna ndakunenkera mic, inkwara munene wakwa kwi mantu ombira. Ndakunenkera mic ukaria, ukeja winite twinthe twonoki tiu. Okay, twende kazi. Mpa mic ingi tafadhali. Nimsaidie mic nyingine. One, two. Inua mkono wako. No. Hebu lete, onyesha chama yetu. Tuonie kiama gietu, no peo. No peo. Asanti sana. Mi naitwa Saruni. Lete wimbo. Mwathani, ndakuromba mbonokerie mwekuru uyu mpere. Mwathani, natuikite magerio, ti magerio wa mpere, ni mutethia wa mpere. Kenda tutethanacie mantune yetu yonthe, i mwekuru okwa, ui mwekuru okwa, i, tiga kumba twiko kimbitagia saluni. Koti ciene mbona ki saluni ntikicie, koti ciene mbona ki Cutex ntikicie, koti ciene mbona ki Chemical ntikicie, koti ciene mbona ki Sikonyo nticicie, koti ciene mbona ki Kisii cia mwena ntikicie, mwekuru okwa, ui mwekuru okwa, i, tiga kumba twiko kimbitagia saluni. Wapi makofi yake? Doctor DJ Twist. Ukimbitia saluni, mwana ni aretia nguo. Ukimbitia saluni, mwana ni aretia uku. Ukimbitia saluni, kinya kuria itukwenda, ina mantu yau yonthe no ni yoleletie, we mwekuru okwa, ui mwekuru okwa, i, tiga kumba tiko kimbitagia saluni. Ati mwekuru okwa, ati? DJ, DJ. Imbatikia nenda twonjane. Wapi makofi yake? Maningito umejiset. Maningita, ukiuga wajiset au, Regina Kinya tafadhali. Regina Kinya. Nabo na ndeke ya moyo moteu, bonthe tubaigua. Regina Kinya, okay, twende, twende Maningita. Mbitwa Maningita, uria ukwinirite rwimbo rwa Nopeu, na no indainire kombae. Burwona? Aya, mbikira rwimbo irubwithitue, so nontu bwa time. Ikira rwimbo, ndeke imwe tu. Twende, twende, twende kazi. Kiama kia Nopeu. Imenditigania mwene Gembe. Agiseti, tafadhali, Maningita itu buseta nontu bwetha. Regina, kuja tafadhali. Seti rwimbo rubue, Regina njo. Regina agiseti, twithire twina Lewis Kirinya. Ekumaanisha imo, kwintha kenge inite rwimbo rwa Nopeu rwa ajabu sana. Selector, selector ako area. Regina, Wex, Twishly, twende kazi. Twende kazi. Igua rwimbo. Twende kazi, twende kazi. Iguru na iguru, ibi binene mono, na bionthe wabiumbire na mugambo gwa Ngai, uria gwakugia njota, riua amwe na mweri, njumu na iria, guti bu uremwa kuremaga mucore wakwa umenye. Gutirema Mwathani, gutirema Mwathani. Ani buu bukuremete mucore wakwa menya. Gutirema Mwathani, gutirema Mwathani. Ni Ngai munene, ni Ngai wi inya. Guti buu aremagwa, guti buu aremagwa. Ni Ngai munene, ni Ngai wi inya. Guti buu aremagwa, guti buu aremagwa. Kiri muntu no jareme, jonthe no jareme, indi ki Ngai jombika, jonthe jombika. Makoro magatharike, Jesu ni wamworerie, Lazaro wari mukua, Jesu ni wamuriukirie. Urigu bukuremaga mucore wakwa umenye. Gutirema Mwathani, gutirema Mwathani. Ati buu bukuremete mucore wakwa menya. Gutirema Mwathani, gutirema Mwathani. Ni Ngai munene, ni Ngai wi inya. Guti buu aremagwa, guti buu aremagwa. Ni Ngai munene, ni Ngai wi inya. Guti buu aremagwa, guti buu aremagwa. Wapi makofi ya Regina Kinya? Yes, Lewis Kirinya uko wapi? Kata DJ, kata DJ. Twende, twende kazi. Saimo, Saimo Selector uko wapi? Lewis Kirinya nti ukuona. Okay. Glory Mukuba? Ati aja? Evangeline Karemi ako wapi? Evangeline Karemi, Glory Mukuba nimeona amejiseti pale. Evangeline, jipange aria twitite. Na watu wajipange, tafadhali. Lewis Kirinya, Glory, nkona mwakura wa aria. Lewis, uko sawa? Okay, kuja. Atwambie nojo, alafu njo tukare ya Kirinya, ugeta, ugeta. Mburirwe mwenja, mburirwe mwenja, nikothaga ni aruta rukuri, mburirwe mwenja. Mwenja njo muria, eye, mwenja njo muria, aga ni aruta rukuri, mwenja njo muria. Gacinchigire mwari, tiga ngutume garu, tiga ngutume garu, athi ukoma murango wa garu, murango wa garu, mbetire Njiru na karuno ake, na karuno ake, mberie Njiru na kwarimite, na kwarimite, nontu ngwita na nkaro ya kiongo, nkaro ya nirio mutwe na burai, mporo nkomokagiri cirire cia nthiriria. Mporo wa Muchimi wathucia nkethi, na chore baku bonthe bathucie nkethi cia Karemi. Muchimi wa mporo wa buri, ndaromba ukie nkethi, na chore baku bonthe bathucie nkethi cia Karemi. Na mpeo nikio kiama gia atongoria. Tharaka na Kenya ngima, ikio gionka kiama gia atongoria. Na mpeo nikio kiama gia atongoria. Tharaka Nithi, Meru na Kenya ngima, ikio gionka kiama gia atongoria. Munene wa kiama gia mpeo etagwa Mporo wa Buri. Mutongoria mwendi Jesu, mwendi antu na mutongoria atari thina. Na mpeo nikio kiama gia atongoria. Tharaka Nithi, Meru, Kenya ngima, ikio gionka kiama gia atongoria. Mutongoria uria ukwenda kuromba kura, na tige gutangatanga giceria kiama, na rugame na kiama gia mpeo. Ubakethie Ukarimi. Wafanyie hivi, wafanyie kethe kei murembo juu. Tejuigua? Yani ngukeja. Gatwete kile wisikirija. Wapi? Ningweterete Murungu ugankuruka. Ukiri. Sasa sitaki tuimbe hiyo ingine, DJ. Haya. Volume kiasi. Haya, twende mikono tu, tu. Makofi tu. Tupe volume. Ongeza volume kidogo. Twende makofi, makofi, makofi. Tukamatite Murungu na nikio tutumbagwa. Tukamatite Murungu na nikio tutumbagwa. Munene wa nene itu na nikio tutumbagwa. Munene wa nene itu na nikio tutumbagwa. Ite volume kiasi. Chamba ya ndoa itu na nikio tutumbagwa. Chamba ya ndoa itu na nikio tutumbagwa. Twende makofi tu kidogo. Twi mbeo ya Murungu gutikio tugakira. Mbeo ya Murungu ituragua Ngai. Mbeo ya Murungu ituragua Ngai. Tukamatite Murungu na nikio tutumbagwa. Twine. Tukamatite Murungu na nikio tutumbagwa. Munene wa nene itu na nikio tutumbagwa. Munene wa nene itu na nikio tutumbagwa. Chamba ya ndoa itu na nene wa nene itu na nikio tutumbagwa. Munene wa nene itu na nikio tutumbagwa. Chamba ya ndoa itu na nikio tutumbagwa. Chamba ya ndoa itu na nikio tutumbagwa. Tumpe makofi. I love that. Makofi kwa Yesu, makofi. Tukamatite Murungu na nikio tutiumbagwa. Tukamatite Murungu na nikio tutiumbagwa. Munene wa nene itu na nikio tutiumbagwa. Munene wa nene itu na nikio tutiumbagwa. Chamba ya ndoa itu na nikio tutiumbagwa. Chamba ya ndoa itu na nikio tutiumbagwa. One, two, three, four. Tumpigie makofi. Irongi ukamatite Murungu utiumbwa. Utimwire nawe ja muntu ukwirwa. Mwire ukamatite Murungu utiumbwa. Ukibeba Mungu, hata wakuchukia hawatakue. Yes, ndienda kwi nchamba ya Kimachia. Umejiset? Tushile. Glory Mukuba, neje. Glory Mukuba, I hope umejiset. Alafu nchamba ya Kimachia, nchamba yetu inera boga kabisa, eja atukundie rumwe. Mbure Mpuru Aburi. Huyo ni patron wa wasanii, si ni kweli? Kwa hiyo wasanii bado hawajakuja, watakuja wengi na wengi kwa sababu tunampenda. Akaigua msanii na kauntu kawe anakujaga hapo. Alikuja mpaka kwetu Sirimon. Watu wa Sirimon mko wapi? Watu wa Timau? Mko sawa? Wapi nduru ya Timau? Yes, ibeonere Mpuru ejete mwanka na aria na mantu jabua. Glory, mnaniangusha. No wi sawa. Okay, nchamba ya Kimachia, ethira wi sawa njo. Yes, usikae kuseti sana. Tuishiri tumefanya na yeye kazi miaka na mikaka. Imbijo u aria mantu je sawa. Tuishiri. Panga panga hawa watu haraka tafadhali. Salama, thank you. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ringaringira Murungu rwiru rwega rwa iguru, rwa iguru, rwa iguru, rwa iguru. Alafu twitite rwimbone nchamba. Ii, ritwa Nchamba Kimacha, Nchamba Meru, rwimbo i muciari. Muciari urwa bata, muciari urwa bata. Achilia ngoma. Ironge muciari no bata. Muciari no bata, muciari no bata. Mpuru no bata. Twende kazi, DJ. Achilia ngoma. Jaza ngoma. Jaza, jaza, jaza. Muciari, muciari. Anza kidogo. Muciari. Anza tena hapo. Hapo. Kila mmoja mikono juu, makofi pole pole. Nchamba Kimacha yongwa. Makofi pole pole, twende. Muciari ni wa gitumi ana betu. Muciari, muciari, muciari ni wa gitumi, muciari. Uma. Muciari ni wa gitumi ana betu. Mami na baba ni ba gitumi ka mwana. Wapi nduru ya mzazi? Athikagirania aciari ana betu. Hey! Yani, akuthomithirie muciari. Ikana, arakurera muciari. Mwanka wa gana, uratuika nchamba. Eni nchamba. Uratonga, murikanage muciari. Mukunyagira muciari. Riria ari moyo, agwikagirie mata. Kendo tharimwa. Bariki umare. Githarimo. Muciari, muciari, muciari ni wa gitumi, muciari. Uma, uma. Muciari ni wa gitumi ana betu. Mami na baba ni ba gitumi ka mwana. Au. Kionongi. Au. Ni ba gitumi ka mwana. Withione, umumene, kana umwikumurie no muciari waku. Wapi nduru? Yeah. Kinya waithiola, wamumena, wamwikumiria utikonongika mwana. Menya guti muriuntu jutetwa kirara, kinya kethirwa na kuri ona kinya we. Menya guti muriuntu. Wapi makofi yake? Kinya kethirwa na kuri, ona kinya we ugakura. Chini kwa chini. Muciari. Muciari. Ya, muciari ni wa gitumi, muciari. Ase muciari. Ni wa gitumi ana betu. Mami na baba ni ba One, two, three, four. Wapi makofi ya Nchamba ya Kimachia? Asante sana. Glory Mukuba, tafadhali. Ui mwari winite miaka imingi. I one of pioneers, bara bainanairia baba. Tafadhali Glory Mukuba. Na i mucore wa Mpuru kabisa. Yes. Yes, chukua mic tafadhali. Alafu Simon, sijakuona. Karibia hapa. Aya, ringa, ringa, mpe. Wapi makofi? Wapi makofi, makofi tafadhali. Uu wa mbere wa Manigita, Kimathi Gikunda uko wapi? Okay, ari baria, baria, asanii baria ngwite, baria nkwona. Manigita arotera iseti, Kimathi Gikunda umeseti na DJ? Ongea na DJ, Manigita twitite rwiro, na ugaiseti kai na ukaria, please. Aya, kandebwekere rwimbo rwa kwa mbae. Ambikira rwimbo ruu DJ. Ni mbitwa Manigita. Ongeza sauti kidogo. Wapi makofi? Sauti. Kwamba, kipitia hapo kwamba, utafika kwetu. Kipitia hapo kwamba, kwamba, ukipitia hapo kwamba, utafika Meru. Wapi nduru? Kwamba. Wacha kuniambia haujui Meru, wacha kuniambia hautakuja Meru. Wacha kuniambia haujui Meru, wacha kuniambia hautakuja Meru. Kipitia hapo kwamba, ati wapi? Kwamba, ukipitia hapo kwamba, utakuja Meru. Kipitia hapo kwamba. Kwamba, ukipitia hapo kwamba, utafika Meru. Hebu fanya hivi. Hapo kwamba. Meru. Turi mbere. Ndona na mucore, akimbira, "Manigita, ndenda kwija kuliunga kwenu Meru." Twonanire na mucore, akimbira, "Manigita, ndenda kwija kuliunga kwenu Meru." Ukipitia hapo kwamba, ati wapi? Kwamba, ukipitia hapo kwamba, utafika Meru. Kipitia hapo kwamba. Ate wapi? Kwamba, ukipitia hapo kwamba, utafika Meru. Asante, DJ. Rongo, ukipitia kwamba, utafika kwa nani? Meru. Na wenda kwona rwimbo ruu wite TikTok wandike Manigita, wite YouTube wandike Manigita, Mugithi Master, usubscribe na mantu kabisa, kabisa. Tukimalizia, Jeff Kikunda, uko wapi? Na sitaki mtu aongee. Ukifika hapa tu imba, kwa sababu ukiona SG wetu amefika, mambo ni mazuri. Wapi makofi ya SG, SG, SG? SG murume na agwatumite nya tukethirwa twi tuthongi uu bumuringa na rujero ruu. Wapi makofi ya SG, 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 SG? Si ndio? Ugita uu. Ugita uu. Alafu tugwathanagia biara kenda amba batikathonokere na. Harambee! No peo? Yes, tunasema tunaunganisha vidole hivi ili wezi wale watu ambao hawafai wasipitie huku. Hebu fanya hivi. Hebu fanya hivi kenda munene wetu wa kiama akikuja tuweze kufanya vizuri. Shikanisha vidole vizuri. Uko sawa? Harambee! Harambee! No peo! Uga tupande ngazi pamoja, si ndio? No peo, uti muntu etiga nthi, twenda twitaniria ngate twi. Tupande ngazi pamoja. Sasa hebu fanya tuseme vizuri. Harambee! Harambee! No peo! Sijasikia. No peo! Asante sana. Twishli, tupee moja ya Kimathi Gikunda tafadhali. Kimathi of Gikunda. Yes. Ndani ya Neema. Kirimi keyboard. Kinoti Rafo, kama umefika. Kinoti Rafo. Hapo. Wewe ni mzalendo. Sure. Wimbo wetu wa taifa ni maombi. Ee Mungu, ee Mungu, nguvu yetu. Ilete, ilete baraka kwetu. Tujue umuhimu wa kuwa wazalendo. Inshallah Mungu, twakuomba amani kama wazalendo, kwa vitendo, sio maneno tu. Wimbo wetu wa taifa ni maombi. Ee Mungu, ee Mungu, nguvu yetu. Mkono moja juu. Ilete, ilete baraka. Amani, amani. Tujue umuhimu wa kuwa wazalendo. Inshallah Mungu, twakuomba amani kama wazalendo, kwa vitendo, sio maneno tu. Mimi ni mzalendo na wewe ni mzalendo. Kuwa mzalendo ni kupenda taifa lako. Kuwa mzalendo ni kupenda jirani yako. So, hata wewe simama kwenye nafasi yako. Uwe mzalendo na uonyeshe kwa vitendo. Wewe ni mzalendo wa amani na hujui kuongea uongo kama chama yetu Nopeu. Hawa ni wa kusema ukweli. Yeah. Kiongozi mwema ni mzalendo. Unasikia hapo? Uongozi wa kwanza huanzia nyumbani. Uongozi wa pili ni pale kanisa. DJ, shikilia. Asante. Nontu mheshimiwa wetu agukinya, mheshimiwa akinya, twinthe tugokira turungame, si ni kweli? Tutasimama tumshangilie, si ni kweli? Hebu nisikie vile utashangilia Mpuru Aburi. Wapi shangwe? Harambee! Nopeu! Nopeu! Tuje pamoja. Tugura tupande ngazi pamoja na abo bwana. Harambee! Nopeu! Nopeu! Tupande ngazi pamoja. Asante, nimeambiwa amefika Kinoti, utapatiwa nafasi tena. Naomba Lewis na Mpole. Lewis na group yako na Mpole, setini nyimbo zenu pale, ndizo zitakaribisha mheshimiwa. Hata kama tulikuwa tumebakisha mwimbaji mmoja, nimepewa directives ya kwamba mpaka sasa tuweze kufanya nini? Yes, lakini hebu hapa nione. Harambee! Ukagita biaro, wamba bakathonokera na antu babaete u, ukagwathania atia? Hebu unganisha vidole, unaunganisha hivi. Ukifanya hivi, wayaisi watatorokea huku. Na unajua Nopeu ni ya kufukuza watu wabaya, viongozi wabaya. Harambee! Nopeu! Ati? Harambee! Nopeu! Hebu nione hapa. Harambee! Nopeu! Nopeu! Hebu nione hii row kama mnajua. Harambee! Hapa sioni mkiwa na morale. Kinya ethira wina runi rwa sacco, narua Mpuru no akurire mantu jakabua, ti sawa? Ira kinya, mwambie hata kama uko na loan ya sacco, hapana kaa umezubaa, si ndio? Si ndio? Mpuru anaweza lipa na ubaki na change, si ndio? Sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sema ndio baba. Sema ndio baba. Harambee! Harambee! Nopeu! Huko nyuma, harambee! Nopeu! Asante sana. Nataka sasa tumkaribishe mkubwa wetu katika chama, organizing secretary, Arote. Tumkaribishe, nataka kukaribisha kikosi kizima ambacho kimeandaa hafla hii. Karibisha Lewis. Ongeria bubwega na maendeleo. Makofi tu. Mama Nopeu. Thurana ukiuna mwongo kana wi mamira. Tukirie, tukirieni, tukirieni, tukirie, tukirieni, kiama Nopeu. Tukirie, tukirieni, tukirie, tukirieni, tukirie, tukirieni, kiama Nopeu, ae. Baba Ketheka. Muroki. Uria utongeretie ekuru bonthe, kana utongeria bwa ekuru kiamene kia Ketheka mami. Ori, ketherieni we. Kelvin Maringa. Wapi? Wapi makofi? Kiamene kia Peu. Wako sawa. Kiama no Peu. Oh, DJ, DJ, DJ. Wapi makofi yao? Baruga kiama no? Uga, oge top, sema ni moja. Ndio. Chama ni moja, si ndio? Hebu fanya hivi, chama ni nini? No Peu and others, si ni kweli? Okay, asante. Mpole uko wapi? Nataka tusikie nyimbo nyingine. Peu, iko nchamba ya kuma Tharaka Nithi County. Mpole. Nyimbo pale, iko pale already. Kabisa, kabisa. Tumpe mic. Narura Mpole. Iya no Peu. Yes. Yes. Aya, mugeni kaya. Asante. Mkono. Peleka kushoto. DJ yako sawa. Weka hapa. Tuge, kiama no Peu. Fanya hivi, kiama no Peu, hapo juu. Ate kiama no? Kiama no Peu. Kiama no Peu. DJ Twist. Wapi makofi? DJ. Sawa. Ako sawa. Wasanii wetu wako sawa, hawako sawa? Waambie, kwa wasanii wetu, kwa Karote wetu, kwa waheshimiwa wetu, kwa SG wetu, na kwako. Yes, asante. Asante. Yes. Naomba ni asante. Mi nimezoea kuchapa gitaa live. Vile inaongea hapo, huwa naichapa inalia kama binadamu live. Sasa, lakini sasa tunaenda kujifunza style zote juu, style zote. Tutakutana sasa. Asante. Wapi makofi? Hebu sema nyumo enene. Uga nyumo enene. Uga laingo. Uga ekolomoto. Uga nyumo ya rui. Wapi makofi ya MC Laingo? Ugeria umbira ng'ani. Asante. Tena. Simama kidogo, simama kidogo. Wewe, tia kidogo, DJ kidogo. DJ kidogo. Rwimbo rwake. Watu wa Mwenda. Sijui. Mbona unafikiria sana? Ni abbreviation nauliza ama ni nini? Weka mkono hapa, weka mkono hapa sana. Wakuu, iko hapa. Wakurugenzi, wanagenzi. Kaimbo iko kwa now SG, kamati nzima iko hapa. Sasa chama sijui kama tunapanda. Chama iko imara ama iko imara? Imara ama imara? Imara. Weka hapa, weka hapa. Hapa tu. Weka hapa, weka hapa. Weka. Jaza hiyo muziki, hiyo muziki ni quality. Twende. We, mguu mmoja mbele, twende. Hey. Hey, hey. Nkundia. We nkundia. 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 Twende. Nkundia muthumba ya kithumba. Abasu. Nontu ndi thumba ta mutumba. Thumba muthemba. Iji ni thumba ya muthemba. Nkundia na gacugo gakira. Menya kinya we munyanya. Enda tumba kwina mutisa. Mutisa, mutisa, mutisa. Twende nkundia. Say, wait. Wait, nkundia. Niweke hapa kidogo. Niweke hapa juu kidogo. Shika tu kidogo, twende. One, two, we. Salimiane kwa hewa. Wapi, wapi makofi, makofi? We. Uwa, asante. We nkundia. Asante sana John MG. Wasanii wa relax. John MG anafanya kazi nzuri sana. Jimagi, kijana sura mbaya, roho safi. Chama ni gani? Chama ni gani? Hebu keti, keti kwanza. Sitaki tu dance saa hii. Tunakuja ku dance. Time ya ku dance ikifika, tuta dance. Najua mme dance. Wakenya mkono, Wakenya mkono, Wakenya mkono, Wakenya mkono. Mkenya yote, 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 Mkenya anasema ya kwamba kiongozi hafanyi kazi yake, kiongozi ambaye anazembea kwa kazi, kiongozi ambaye anaumiza nchi. Uyu ungi? Ntikwenda twita mbere, sitaki twende mbele sana kabla, manake viongozi wote wapo hapa. Kabla niharibu itifaki, naomba SG jukwaa tafadhali uweze kutambulisha viongozi wetu wapendwa ambao walifika mapema sana. Asante, asante. SG naye anakuanga chap chap, kijana chap chap. Mimi nakuombea kama ndugu yako, kakako, uweze kusonga mbele hapo ulipo. SG asonge, asisonge. Mwenye wivu ajinyonge hapo chini na anyonge kila kitu, si ndio? Andi tumbili. Weka hapo SG asonge, asisonge. Weka mkono juu kama ulioga asubuhi, makwapa iko fresh. Fanya hivi, SG asonge, asisonge. Wa kusema SG asisonge, no! Wapi kelele ya SG Karote?